Sjutra je praznik. Svoju svjetlost meku kandilo baca i sobu mi zari. Sam sam. Iz kuta bije sahat stari i gluhi časi neosjetno teku. Napolju studen, peć pucka i grije. Ja ležim, ruke pod glavom, pa ćutim i slušam kako granjem zamrznutim u moja okna goli orah bije. Tako na vrata sumornog mi srca sjećanje jedno udara i čeka ko drugi sabrat, kao duša neka što sa mnom plače i u bolu grca. Negda u take noći, kada otka pomrlom granju zima pokrov ledan, ovaj soba bila ko vrt jedan, gdje je ko potok tekla sreća krotka, kao i sada pred ikonom sjaj i kandila svjetlost. Iz ikonostas suh bršljan viri, lako se talasa izmirne plame i blagoslov taji. Sva okađana miriše nam soba. Okolo žute lojane svijeće. Mi, djeca, sjeli ko kakvo vijeće radosni što je već grudanju doba. Pod tankim velom plavkastoga dima u peći vatra plamti punim žarom i sjajne pruge po čilimu starom veselo baca i treperi njima. Uvrh na meku šiljtu otac sio, pružio čibuk i dim se koluta. Njegova miso nadaleko luta i pogled bludi sanjiv, blagi mio. Uzanj tek malko na šiljtetu niže ko simbol sreće. Naša majka bdije. Za skori Božić košulje nam šije i katkad na nas blage oči diže. O mili časi, kako ste daleko. Vi, draga lica, iščezla ste davno. Pusta je soba. Moje srce tavno i bez vas više ja sreće ne steko. Kandilo i sad pred ikonom tinja, i sad je pozno pred božićnje doba. Al gluha jama sad je moja soba, a ja list sveo pod bijelinom inja. Uzalud čekam, u nijemoj sjeni nikoga nema, sam ko kamen ćutim. Samo što orah granjem zamrznutim u okna bije i javlja se meni.